бақыт отбасынан басталады. Демекші, біз бүгін бақытты отбасы ретінде спортты таңдап, өзіміздің денсаулық болса, бақытта барлығы осы денсаулықтың арқасында болады. Бақытты отбасы болу үшін бірінші денсаулық керек. Сол денсаулықтың арқасында біз бақытты отбасы болып жүрміз. Қане, онда жігіттер, барлығымыз кезекті жаттығуымызды бастайық. Бірінші елімізді айналдырайық, қане. Бірінші жасаймыз, жасаймыз. Қаншайым қызымыз, қане, жасаймыз. Кері қарай айналдырамыз. Қане, қолымызды иығымызға қойып, алдыға қарай айналдырайық. Енді артқа қарай айналдырайық. Қане, қолымызды алдыға созайық. Қанекей балдар, өзіміздің әрқайсымыз жаттығуымызды көрсетейік. Қанекей, Сұлтан Төре, Мәнекей, алда берген. Қане Нұралы. Мінекей, молодец, Нұралы. Қане, біз бірге бақытты отбасы екенімізді білдіріп, бірге жаттығу тағы да жасап тастайық. Без, без, без.